Nitwa Pasitori Nduwayo Marius, ba mw'ishengero rya Living Well Church, iriba ry'ubugingo, Inyanzarake ku Muyange. Nkaba nsanzwe maze imyaka 3 nyoboye korale nkuru Ambasaderi. Tumaze iminsi ishengero rya Vivante mu Mabanda mu rwego rwa protocole baduhaye ubutumire bwo kuzoza mu gikorane co gushimira Imana ku bikorwa yabakoreye. Rero kuva ku munsi wa gatanu, korale ya Ambasaderi kuva Inyanzarake ku Muyange baritavye ubwo butumire bwo kuza kwifadikanya n'aba bene data bateguye iki gikorane co gushimira Imana. Bivanye n'ibikorane twari tumaze kwitaba, twarabonyemo akabirya kadasanzwe. Iki gikorane twacigiyemwo vyinshi. Uko bateguye iki gikorane cyari kirimwo amashimwe, ndetse no kwigisha abantu ko iruhande yo gusenga Imana bikenewe no gukora ibikorwa byo guteza imbere umuntu mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri. Icigwa dukuye muri kino gikorane protocole yateguye mu Mabanda, twakuye icigwa cyo kwigisha abantu gukora kandi basenga Imana kurushiriza uko bahora bakora muri ino misi tugezemwo, atakurera amaboko. Korale Ambasaderi twitavye ubutumire bwo kuza kuvuga ubutumwa mu gushimira Imana. Twaje tuzi ko tuje muri kino gikorwa, ariko kuri uno munsi wo kurangiza igikorwa twahasanze ibikorwa bidasanzwe, aho mu gihe bariko barashikiriza abandi ico bise imbuto bagiye gutera kugira ngo ize igwire, natwe korale Ambasaderi twagiriwe ubuntu tuja mu bahabwa inkoko. Nubwo mubona mfise inkoko zibiri, ntitwahawe inkoko zibiri gusa, korale Ambasaderi yahawe inkoko zine. Rero natwe nka korale Ambasaderi, mu vyifuzo vyacu, kandi turizera ko tuzobishikako, izi mbuto baduhaye twifuza ko zizogwira, ubutaha natwe tuze duhe abandi imbuto nabo baze batere bimbure. Mu bijanye n'ivugabutumwa, tubibonamwo ishusho nyamukuru yo kwiyegereza abakene n'abatunzi bose, ko atawe wo guheba mu bikorwa vy'Imana, ahubwo igihambaye ari ugushigikirana kugira ngo wa mutima w'urukundo ubandanye ugwira mu banyeshengero no mu guteza imbere igikorwa c'Imana. Muri ibi bikorwa, umunyeshengero amaze gutera imbere agateza imbere ishengero, igihugu naco kiraharonkera amahirwe adasanzwe, kuko turi mu mbona kazoza. Bivuga ngo nyene icubahiro yaratubwiye ngo umunwa wose ugira ico ufungura, hama umufuko ugire ico ubika. Ivyo byose biva muri ibi bikorwa biba biriko birakoreka. Twebwe tumaze gutera imbere, ishengero rigaca ritera imbere n'abanyagihugu bagaca batera imbere. Ni iterambere riba ryavuye ku mwenegihugu kandi rikamusubirako. Natwe turongera tugaheza tugateza imbere leta biciye mu ntwaro, mu gushigikira ibikorwa vy'iterambere igihugu kiba casize imbere. Habaye umunsi udasanzwe hano. Twari twaje mu gikorane, turi hano dusengera hano kandi n'umuririmbyi. Hanyuma rero batutekerezaho, mbese twe tuzi kuba babitugezeho neza, batugabira kugira ngo turonke kumwe twokunguka, baturondera tuno tuntu two kugira ngo tuze twunguke. Turanezerewe cyane. Umunezero wakurikiye ni uko badutekerejeho, hanyuma nabo bakaduhereza, natwe turashimye, turanezerewe cyane. Emwe basha nari bwayibone umunsi kiba gitangaza. No kuri batekereje kugira ngo tubeho, kuko twari dusumbasumbana, hari udafise itunga, abakire tudashoboye kugira ngo tubishikire. Babitushikirije, baturonderera, dore tugiye gutunga ibyo tuzoba tuha abandi. Twanezerewe cyane. Mbaye bakwiye nyene kubirondera kugira ngo nabo batekereze ko abakene barimwo. Aba bamaze kubishikaho, ubwenge bwabo Imana yabafashije bavyigaho, kuko hari abakene bari mu rusengero, mbere bambikwa n'ishengero, ugasanga bambaye neza. Hanyuma batekereje rero, twari twifurije abandi bose nko ku yandi mashuri bacabwira ubwo bwenge bubajeho, Imana yubashikize, barondere ubwo bwenge kugira ngo barondere ko nyene botungisha batunze, kuko abakene benshi benshi bavyipfuza ntibabishikiye. Emwe izi nkoko ziba zamviriyemwo ubutunzi bwinshi, nongere mpe n'abandi kuko ziroroka cane, kuko n'imigisha y'Imana buriya mbere birasengeye. Turanezerewe cane, bizunguka, twongere twungure n'abandi. Twaje ku butumire bw'urushengero, nkaba ndi mu protocole ku rushengero rwo mu Kigabwe, bakaba banyipfurije yuko tubana nabo ngaha anya. Numva umunezero udasanzwe mwinshi gose. Nanje ahubwo mfise iciyumviro yuko nanje nungutse ko nshobora nanje kuzogira gute, kuzotanga nanje nawe nungutse mu rushengero, nanje nkabona bigenda nk'uko, kagira nk'agashirahamwe gakwiye, na twebwe tukamera nk'abandi. Ico nobabwira yuko na twebwe bozotwigisha tukagira gute, tukamera nk'abandi, tukagira ico natwe tuza turababwira. Ubu abahemwa batanguye, ubu barafise impene n'amatongo, ugasanga baraguze. Ico nobabwira yuko boja hamwe bakiga umugambi umwe, kuko aba anya nabo nyene bigize umugambi umwe, bakiyungunganya, nabo bakaba badufashije nkuko nabo bozogira gute, bozofasha abandi.